Sedangkan droe udeb di sinan. Jan bèk tapeugah-peugah haba ngon awak RI. Kiban cara bèk tapeugah haba, sedangkan geutanyoe sinan interaksi mantong udeb teuh deungon awaknyan, karena udeb deungon awaknyan. Jadi pola-pola jameun watèe meuhadang Belanda nyoe hana di daerah nyan. Meunyoe watèe Belanda jeuet, memang jeulaih jih, jak keuneuk jak invasi Aceh. Sedangkan Aceh deungon Indonesia kon jak invasi awaknyan. Geutanyoe tajak jok droe teuh menjadi bahagian daripada Indonesia. Teuntèe awaknyan ka kong di Aceh, ka Indonesia. Mandum geutanyoe turun-menurun ka Indonesia. Jak sikula bak Indonesia, pajoh péng meuthon-thon, meuploh thon ngon péng RI. KTP, catatan sipil droe ka ngon RI. Ha, gohlom lahé ka keuneuk siapkan, apalagi nyang ka tuha-tuha dan nyang ka lahé. Jadi nyoe berbeda ji pola pemahaman antara Aceh dengan Indonesia, antara Aceh lawan Belanda dan Portugis. Nyan beu-ék dipahami. Teuntèe nyoe hana ék dipahami, karena ureueng-ureueng nyang luwa, watèe lôn kalon, nyan cit ureueng-ureueng, kon ureueng-ureueng dasar berpendidikan. Memang ureueng-ureueng nyang sedang-sedang sajalah. Kon, sebeutôi jih dalam nanggroe pih, meunyoe meunurot lôn, panglima, sidroe panglima, bèk geupike gobnyan keu jabatan, bèk geupike dia gobnyan keu nyan, untuk geumat droe posisi droe sebagai panglima, geuatur rakyat, geuatur kombatan, geuatur teuntara-teuntara lah. Untuk di pemerintahan, boh di gubernur, boh di kecamatan, boh di DPR, pat-pat nyang salah geutegur, geuposisi droe geuh lagèe nyan. Tujuan jih bersama untuk kemerdekaan droe teuh, bèk lagèe nyoe posisi droe untuk mita jabatan, nyan ka salah kaprah seubeutôi jih. Lheueh nyan meunan cit gubernur, meunan cit wali kota, beusama-sama seumike, seubeutôi jih hana trép cit ka merdeka tanyoe meunyoe sama-sama seumike, sama-sama berjuang. Nyoe. Sedangkan droe udeb di sinan. Jan bèk tapeugah-peugah haba ngon awak RI. Kiban cara bèk tapeugah haba, sedangkan geutanyoe sinan interaksi mantong udeb teuh deungon awaknyan, karena udeb deungon awaknyan. Jadi pola-pola jameun watèe meuhadang Belanda nyoe hana di daerah nyan. Meunyoe watèe Belanda jeuet, memang jeulaih jih, jak keuneuk jak invasi Aceh. Sedangkan Aceh deungon Indonesia kon jak invasi awaknyan. Geutanyoe tajak jok droe teuh menjadi bahagian daripada Indonesia. Teuntèe awaknyan ka kong di Aceh, ka Indonesia. Mandum geutanyoe turun-menurun ka Indonesia. Jak sikula bak Indonesia, pajoh péng meuthon-thon, meuploh thon ngon péng RI. KTP, catatan sipil droe ka ngon RI. Ha, gohlom lahé ka keuneuk siapkan, apalagi nyang ka tuha-tuha dan nyang ka lahé. Jadi nyoe berbeda ji pola pemahaman antara Aceh dengan Indonesia, antara Aceh lawan Belanda dan Portugis. Nyan beu-ék dipahami. Teuntèe nyoe hana ék dipahami, karena ureueng-ureueng nyang luwa, watèe lôn kalon, nyan cit ureueng-ureueng, kon ureueng-ureueng dasar berpendidikan. Memang ureueng-ureueng nyang sedang-sedang sajalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon, seubeutôi jih dalam nanggroe pih, meunyoe meunurot lôn, panglima, sidroe panglima, bèk geupike gobnyan keu jabatan, bèk geupike dia gobnyan keu nyan, untuk geumat droe posisi droe sebagai panglima, geuatur rakyat, geuatur kombatan, geuatur teuntara-teuntara lah. Untuk di pemerintahan, boh di gubernur, boh di kecamatan, boh di DPR, pat-pat nyang salah geutegur, geuposisi droe geuh lagèe nyan. Tujuan jih bersama untuk kemerdekaan droe teuh, bèk lagèe nyoe posisi droe untuk mita jabatan, nyan ka salah kaprah seubeutôi jih. Lheueh nyan meunan cit gubernur, meunan cit wali kota, beusama-sama seumike, seubeutôi jih hana trép cit ka merdeka tanyoe meunyoe sama-sama seumike, sama-sama berjuang. Nyoe awaknyan bah iduek di pemerintahan, hana ipike lé keu Aceh merdeka, ipike keu jabatan, keu pruet droe. Nyan awaknyan Kak Nur, Kak Nur, awaknyan nyang droe-droe sebut nyan ka jeuet penjajah baru. Meunyoe penjajah pane jak pike terhadap perjuangan lom. Ha, nyan hana lé juga, nyan penjajah baru. Lagèe awai, lagèe wali peugöt memang cukup jroh. Cuman mandum ka salah kaprah inoe. Inan tanyoe nyang brat that. Seubeutôi jih posisi droe lah keu masalah awai. Masalah awai peue that, tujuan untuk Aceh merdeka. Kembali ke tujuan awai, bèk tapeukong Aceh dalam NKRI. Inan nyang brat tanyoe. Itulah nyang ureueng nyan nyang duek-duek nyan hana utak lé. Seubeutôi jih posisi droe maséng-maséng untuk tujuan awai untuk Aceh Merdeka. Nyan cukup mantap di Aceh. Hana treb, siat ka berhasil. Karena untuk meunyoe ka leumoh pemerintahan pusat di Aceh, ka mangat untuk Aceh Merdeka, tapeuleumoh sistem. Nyoe hana, dimakin diperkuat sistem. Nyan bak lôn bacut. Peurelegan Kak Nur nyan. Nyan beutôi nyang droen peugah, tamang meunyoe taharap bak Muzakir Manaf, bak Malik Mahmud, ka lheueh lôn peugah nyan penjajahan baru. Malah ureueng nyan payah talawan awaknyan. Payah talawan, bah tatinteung awaknyan, beunormal keumbali, meunyoe awaknyan ka hana lé jabatan sapeue lagèe droen peugah nyan. Nyan mungkin, meunyoe bahasa Teungku Akmal, asèe-asèe peulacak, meunyoe hana lé bui sugut tajok jabatan, mungkin awaknyoe akan dimeusaho lom meuteumé lagèe awai. Meunyoe tajok jabatan laju meueuforia, maka lôn peugah nyan keuh peunjajah baru uroe nyoe. Talawan peunjajah lama, ék talawan sampai 29 thôn, walaupun kurban luar biasa, awaknyan kurban cit kan. Ha, jadi kemudian ban ka itamong awaknyan ka jeuet keu peunjajahan baru, ureueng meusidroe lom ék hana mampu meulawan. Ha, nyan persoalan Kak Nur. Jadi nyang droen peugah nyan ka beutôi. Tapi geutanyoe untuk tapeugrak lom hana ék meukaleueng ngon peunjajah baru nyan, karena sebahagian dianggap kon peunjajah nyan. Nyang hék deuh, malah teuntra-teuntra dianggap nyan awak droe, panglima droe, hana kheun-kheun. Nyang troh meunan na dibuka pemahaman jih. Ha, karena pakon, ka lheueh lôn peugah cit sabe-sabe, na faktor nyang keulhèe, yaitu dianggap sebahagian MoU Helsinki nyan ateueh dasar rekomendasi wali. Setuju wali nyan jih. Ha, nyan alasan pada penjajah baru inoe. Ha, mana nyang saboh peue kheun pemahaman hana setuju. Ha, jadi garéh nyang setuju dan garéh nyang hana setuju. Akhé jih garéh nyang setuju semakin kong laju. Sedangkan garéh hana setuju semakin pecah laju. Karena saling ba-ba fitnah sesama garéh hana setuju. Jadi nyang keu faktor nyang membuat dong hai tagerak. Seandai jih wali sempat geutinggai surat bahwa MoU Helsinki nyan lôn hana setuju, nyan dikhianati lôn, nyan dijajah, dikudeta lôn. Seandai jih nyan na hana peucéh preh 19 thôn, nyan dibeudôh teuntra-teuntra tu nyan, ka disikat habéh awak nyang jeuet keu penjajahan baru inoe. Ka naseb alasan nyoe untuk dilapék bahwa nyan wali setuju. Maka awak nyoe kuat di Aceh. Ha, kuat di Aceh. Apalagi inoe ka ipeusaho peuté teuntra-teuntra gèsè dum sajan awak nyan. Ka ipeusaho teuntra-teuntra gèsè. Lam panglima-panglima gèsè. Jadi nyoe teuh Kak Nur beuna teupeue. Man solusi jih bak rakyat memang uroe nyoe hana teumpat lé. Tapi rakyat nyoe hana akan bisa bergerak ketika hana nyang memimpin. Kalau lôn peugah meunoe, hana memimpin nyoe hai bergerak rakyat. Karena rakyat dianggap peue tagerak lagèe si Minimi cit, nyang ikheun. Peue tagerak lagèe Teungku Syeki cit, nyang ikheun. Peue tagerak lagèe Yusra Habib cit. Peue tagerak lagèe Gurèe Rahman cit, meukelompok-kelompok. Nyang ikheun di rakyat. Jadi maka oleh sebab nyan, nyan ban penting na pemimpin nyang memimpin gerakan. Jadi bèk tapeugah, "Oh, jak bacut-bacut menurut droe masing-masing aju. Kesadaran droe nyan Aceh milék bansa Aceh." Hai nyan soe peugah kon. Tapi dalam saboh peunggerakan jih beuna nyang keumandu alias beuna peumimpin nyang bertanggung jawab nyan. Nyan baru akan teugerak. Nyan ka lheueh buktikan di wali. Nah, tapi dinoe hana lé lahé peumimpin nyang beutôi-beutôi peumimpin nyang lagèe nyang geustruktur di wali. Nyoe persoalan Kak Nur dan nyang laén. Lanjut. Jok, lanjut ju Syekh, ha. Mangat that, ha, untuk dengar haba. Lanjut ju lé. Nyan haba memang haba lagak ateueh garéh. Lanjut, lanjut ju lé. Peugah ju lé, nyoe, nyoe mic bak droe nyoe, peugah ju. Ka, nyang keu meunoe, nyan ka sabe lôn peugah, gurèe kan, Teungku Nuraimi. Maka uroe nyoe solusi jih, lôn ka sering lôn peugah solusi, kon ata jameun sabe, solusi nyoe kiban. Seunang hana seunang lôn peugah sabe. Keunoe pun harus move on ilèe. Ha, harus beuna tateubiet dari pola sempit jih, ya. Meunyoe kheun lôn pola ortodok pungo, nyan ka abéh ortodok, ka lôn kheun ortodok pungo. Hana uteupeue kheun lé. Ortodok plus ka lôn bi istilah jih. Nyan ortodok pungo. Lé nyan pengkhianat ka lôn peugah hana cit, hana sum-sum lé teuntra. Nyoe ka kupeugah penjajah baru, nyoe ka mulai sum. Penjajah baru nyoe ka mulai sum. Ka lôn bi keterangan. Jadi ketika geutanyoe ingin tagerakkan perjuangan Aceh Merdeka lom, berarti harus talinteung lé atau tatinteung lé penjajah baru nyan dengan dua boh cara. Tinteung secara politik, berarti nyang inoe kon na pilkada, bèk piléh lé awaknyan, peuhareuem bak rakyat. Peuhareuem bak teuntra, bèk piléh-piléh awaknyan. Karena nyan penjajah pun dah piléh, penjajah baru. Karena lebih bahaya daripada penjajah lama. Ha, nyoe teungoh tabi penerangan nyan, Teungku Nuraiman. Nyan teungoh bilang. Nyoe arti secara politik harus tapoh awaknyan lé. Harus tapoh habéh. Kadang kheun penjajah ka ipoh tanyoe. Meunyoe tanyoe boleh berjalan tapoh awaknyan. Poh secara politik, poh secara politik. Ha, jadi nyan meunyoe nyoe berhasil, berarti nyoe ka hana lé penjajah lé saboh. Tinggai penjajah lama Indonesia. Padahai lôn peugah, Indonesia nyoe kon penjajah. Tapi nyoe susah bak tabi pemahaman nyan. Anggaplah penjajah. Ha, jadi tahentikan ilèe penjajah baru nyoe nyang lebih bahaya daripada penjajah lama. Nyan saboh cara, secara politik. Berarti pilihlah calon singoh nyang kira-kira hana itamong dalam penjajahan baru nyan. Hana itamong lam partai PA, ya kan, ureueng-ureueng nyang hana tamong lam partai PA, hana diusung oleh partai PA, pih jeuet, hana meudaleh. Karena meunyoe diusung lom di partai PA keu sosok nyan, nyan teuh akan mengikuti penjajah baru cit. Maka harus yang diusung oleh garis lain, dari partai yang lain barangkapeue jeuet. Meunyoe na partai-partai PKI hana meudaleh, nyan ban ukuran. Karena tujuan jih teuh harus tahentikan lé penjajah baru nyan. Nyan saboh cara. Nyang kheun pengadilan secara politik. Saboh teuk pengadilan secara sosial. Ha, berarti ureueng-ureueng nyan tasampaikan bak aneuk miet, bak aneuk-aneuk TK, bak aneuk-aneuk SD, bak bujang bibit, bak ureueng inong. Até jak bak jalan, peukheun, "Hai penjajah, penjajah!" Meunyoe na boh manok, rhom boh manok kong. Meunyoe na ék leumo, ék leumo rhom laju. Nyang kheun bak cara pengadilan sosial. Ha, kheun laju, kheun laju, asai troh wayang kheun. Jadi bèk tajak, bèk taleueng karpet mirah lom ateueh droe nyan, bèk tacôm jaroe lom droe nyan. Jadi beubalek jih, beuna keubencian keu awaknyan langsung, beuna beungèh keu awaknyan laju. Jadi mungkin tiep-tiep akan gadôh. Meunan cit tamong bak warong kupi. Bak ureueng po warong kupi payah tapeugah. Nyan di ka troh penjajah baru. Seuet ngon ié seuuem laju, seuuem kupi laju. Karena deungon cara seuet-seuet nyan hana rayeuk peulanggaran jih. Secara hukum hana rayeuk peulanggaran. Cuma meunyoe taba beudé, taba balok paling rayeuk, nyan bisa saja dianggap penganiayaan. Tapi meunyoe taseuet-seuet nyan rhom boh manok nyan, nyan hana jeuet dihukum. Karena pakon, nyan amarah kheun. Alasan jih seb. Karena ijak awaknyan jak jajah kamoe. Seb. Seb alasan. Jadi nyoe keu pola nyoe lé tamén. Meunyoe nyoe berhasil, phon awaknyan, dua boh sikap akan dicok nyan. Meunyoe kon dilakée meu'ah secara sujud, sujud dilakée meu'ah bak bansa teuh. Nyang keudua iplueng. Iplueng dari Aceh. Arti jih deungon keujadian salah saboh nyan mantong, keunoe ka jeuet beugeurak lom. Berarti Aceh ka normal lom. Ka normal dipimpin oleh pemimpin nyang muphom, nyang carông, nyang beuhe. Jadi, watée dikalon lé bansa laén, berarti beutôi ureueng Aceh ureueng carông. Gubernur, sigoe-goe na jak baca khutbah geudeh bak meuseujid raya, meuseujid nyang dibanggakan oleh dunia, ka na gubernur nyang baca khutbah. Sigoe-goe taeu bak meuseujid rayeuk, ka lheueh na gubernur jak baca khutbah. Atau sigoe-goe na lam seumbahyang taraweh. Sigoe-goe na dalam seumbahyang maghrib. Nyoe nyang peureulée.